abange ni gabantu ba intersex babere bakonengetwa ase binyoro au na kike kwirira aimugetie gatambo kerekega kyo gwacioreria hayo bagwetera kurwase obwana bwabo oika ogokina kwabo korende gwetera so gusanga na barabo nigo bono tokosemia osetoko basemia chinchira cyo komenya na barabo na gotabaita omoyo ase ensemo yoko egendereria kwabo obotuko bwarero buna obotuko bwarero muri kito Frida Kirobo buna gocha gokumanya ase orboti rokobwati ase nchira yoboikirano abange nigo babeire bakwiburia amabolio igoro y'abantu ba intersex korende egetasini Gensoko TV nigo kimukirie egetambukero ngutuka elio kumanya oboene bwengane yo Franklin Kebagendi ngati yabali abamanyikanite ne serikali koba intersex naya naro agotusemia igoro y'omwana intersex umwana oyo no mwana uri akira kuiburwa bantu bari ko bari chinguriyo kumanya sino mwana omwisike sino mwana omumura igotogote na asasingine asiri tari okorama tiamte basiri tari okorwa ori okorama in quotes no mwana uri gaiburu kabate bintu bibere lakini ebintu bibere ebine bintu birito korora lakini gento na indembire bye mibirito tena egerto teno yo Frida no muswati lazima imeyaye abe atware ebintu bye mibyo muswati bekere bimachine bintu byesko usito teno yo Kibagendi lazima ebintu bye imebya Kibagendi bimachine bintu byesko ndeni kuruga to amanya kwana degree ya chromosomes na ndipo amanya kwana degree hormones ebintu byose na bigata no mwana omwisiko sunumula lakini wana so mwana oyo osangina bintu byonse mbiri ko match nonye nabo nigo atusemire buna ekero omwana abiboire naliyo rabe gukumanya gose no munyaruka gose no mumura omwana lazima aike myaka tote no mwana yo ikire myaka ya puberty na nowadays ya singe je ndagira to kolia singe chome bibere ko baki tofauti igo mwana lazima abe puberty no mwana batose myaka 5 3 myaka 4 myaka 10 ndiyo mwana ko tsana naki ka umwana ochakire korokana no mwana musiko sino mwana mumura igo bono usanga no mwana ne yawo chakire ko imanya na ya chakire ko kwa omno mweburi wa chakire ko no mwana okanya nkorera imoro chitali Frida Kibagendi urabe at puberty asensemo ya Franklin nigo akwerera chinchira areretwe magayense ya Kenya etarabeka lichiko lyokubamanyikane buna abana bande njena ibore tuna intersex una nateba lakini asinge nchimi yake yabo ibore bane mbabu atokumanya bakandera buno mwana muswati sana sana ngento ke okorekana aba ibore baite ba okora ngento ke kuna intersex genital mutilation okobara egero umwana oyo morere nense media emotagiti igo nabere ne myake yonsipi naende banyana ntu abwata sheria ingaki yonsipi emyake ekuru mpaka 2019 ekero serikali rende yabaleta abana abantu intersex ensemo ya Kenya na Children Act 2022 kaba amended ku include an intersex child na boni ganto bwate bill in parliament igure ya intersex abantu abanene ige myake yane amaiga igo na rende tuna komboka igo abantu abangana obare konra na igo mbake kana igite bono na chagir kuimanya lakini bono no imanya tubwati okubwo tena ninge singencho community ejami yaito ayoma etena abantu bale sense na abantu babere muswati no mumura igo sagina yalenga ko kusana mbake ekero na Colt High School na ina chagite bono ko Google mono kumanya na ikeningi na ina itoko nyora friend agan direct ase organization yaito tubwata bona iga ekonyokorera abana aba kogenda omuchando omanene oberego kwenekigwa ase chinga no gotatuara obumanyi boisaine iguru y'abana ba intersex ekyo keirire abange konengetwa na ndo sangina abayibuli baita sengencho bagoteba okono kuragererigwa abayibuli baita bagoteba kinenge twita bwana society digo bona abayibuli baita mbari gototaina ya ndekenkeroro na ndo bona we are the first generation yo kwana open na we are here and we need this space igotera baraisi asensemo ya abayibuli nigo babwate ebirengererio kubwatikana n'abana bo ase abange bagokagera buna no koragererigwa nonya nabo nigo Franklin atwalete chinga kichinkongo anene ase abantu kumuitaberana ekyagera nigo areretwe buna omwana omunyaruka goika akabibora tali raisi abantu ko adopt kumanya na bono ebinte bimpirororo bono abantu abange bacha batana yayo manyete iga agachaka endo chirogoro gari agachaka we change mbari kumanya na mutari we change no monto gokina boigo magenga kiya yeka igo gusangina ya irirenga kiya nene sana abana community mono mane sinja abana ba minto njembanga njite from the word go naende babere bago support lakini sasa singine
yanti chaino nchiroro chikase nicha nchiroro igonyora abantu abamba gugwanja igocho sangina ngochuko twarore kasi nyingi igo yabeire gekamba kana onyembo niga unando muntu mogotuga bado gusangina ogo chicheri gunkoro gana kala kirende injege ndo kiamana ndete immediate family bakunganja bagon support then I'm good senja buna bunta kitase daily business Korende nigo aimukirie egetambukiro gyokumanyania abantu ba intersex gwetera ekyombe ya jinsi yangu Wikira bonoiga nigo county ya Kisumu bale 23, county ya Homa Bay 23, county ya Migori 35, ase county ya Kisii 35, ase county ya Nyamira 13, na baiga ase county ya Siaya 13. To be honest, kendongeria ke kongwenseye unabonekera gwatebere na emonto gete bantu bakona liteiga sinja bande bakwenda go label na different names bakora mainchere tabwenereti utatigarende inchigo ne ruete buno murai nende ngateba mbu as long as kinenge yon kunywa gwe change no mubero no gento ko baboigo ina tena tigambu murai yegere nda ya bantu baito egera abana abakonye kase binyuro na gotebeke ne gwitirenga kiyo kuruboni tu akarenge babere bali tu amanyine ngakiyo boni gatumanya ine Kenya ngimamanyita abantu more than 2000 including umwana obwate boni ga 7 months ama oncherilio nigo agendete gokorekana ilio kweneke buna abana ba intersex nko enyorera bali libaga ase ebinyoro gojenje certificate Kenya ibwende kuire amatuka 5 lakini yane yerite metinyene nainde natebe na singi konyorenga kirende to change the Children Act egere ya community one intersex lakini one officers service providers konyora mbara manyangi that means yangirete metinye ne singi ya consultation yande but boniga a part certificate ya intersex ngorengal na wetera children services civil register information ye kire sali ground lakini ende bono na ege kundi ntogenda to kubakwanira egere bamenu mwana yekerachire onyoro iboiru rero mo certificate goteba ai but onyoro ikire boninga ki aitire ne certificate mo change certificate yaye ebe ai so that umwana oyo are runa bali bande as a society jinsi yangu Kenya ngati yebyombe biribe imukire egetambukiro goika anye abantu ba intersex eriyo kobasira nabo igokweneke buna nkoegendereria bali jinsi yangu Kenya nege kundi kia rabiro rose miaka boni gange 13 years na inde miaka ito yon speaking to akoreto no gatana naki umwana oyo gaiga nonka ige minute ne karto manyiro umwana oyo nare kenyora sigete no kominyoka kumubwato koboka asa bwanedete kukwanira abayiburi njira babwenta kumwancha kukwanira na ne chief kenyoro abara ibaitegerwa bamino umwana onaro na inde nakiba komokonya koreki abasa abandi na inde mono to akara na ne school fees yagero umwana yagende school ese nje twajite konyona abayiburi baito ebagotume ko umwana una income generating activity bako mokora una nero komokonya kolera bali bande igobona sa organization to make sure na to akanira mfana se nyo ne school fees to wena to komobekero mwana ne school onyo ne biasara egero muiburi anyara korera mwana ebintu ebinde bikebikengo kora tole yagerete to ikira sto ikibona iga okolerwa ku mwana o intersex nigo kore okwengenjo asekorende Franklin akoboria abayiboli otababekera ebitango asekiria baganetie goikirania asobugema bwabo omwana oyo no mwana munonde na enda sengencho yaigo na giagerete ngatenanga babuna umuntu mutangani bwesokia intersex kurwanire kero kyo MC mukuru kwa njenga 2022 general elections then boniga married man mbota bana bane igo sa singine ntochiko tukosuya bana ba kotwara freedom ya kiri kibo bwente kokora ka bana ba ugwanja goka from the word no mwana onde buno orionde egere umwana oyo monyene gwetere o support ile community komwa bona boigo kinga kiyota na ya mama nchi buna nyigwete ndete okoreke nchi mama buna nyigwete setata ose community osorio mugomora kumurenda njase nyigwete iganta to kora igana yagera tuskamu ogosirwa nigo kogenderete kurwigwa nababwatani elio kwenekia ngomanyana bale nabo igo kulinda obochenu ubwobongo atotara ikero munyagitari uri okomokorera therapy ndobwate ndutweka banyana support group isengenjo sasingina asengenjo kali iskaria tamanyitina nengikendre lakini ekero ntore ndutweka sentwe gokwanera na tore yagero umuntu manyana yaya uluna dirigo tore ukwana ekingi bwente gokorekana boni igeke kibwente gokorekana ngakigete kuroroga buntu bwate ngokongo kartore gasuya sara na madare egere umwana oyo arorwe na experts are moving forward igonto bwate network sana engi ya sana na
counselors all over the country na indutweka banyano having support groups is a plus. Nonye nabo ensemo yabalia bagotwa mbaraebwa magega ase baleteirwe eyanga iyera bege gutumika elinde kolenda obochenu chingaki chamatuko abo. Tiangwanire product yetu bwate ko in cruise fit. E product yeye igotwachete kukanyorono abana abekero bayiboirwe na inde bagendere gukina ngwika barenga kiba bagotwara tugendo tokota na periods ogosangina product tiyo iri Kenya yare kuba fit mbaka 2024 ekero na twakortaga saviga keigo asa abantu bali twakwanete twanyorete na tata 40 tuka interview abantu 41 abantu tatie bata na indungo tnyora tole periods na inde manyana abana ba same chance ni chiabo nchiri kawaida na chiri chaba swati igomba ta special product ego chikoba koba community needs igona ikiagarete ngachane yankeye na inde ngusaba muna yankeye mainstream chirijo kora mwana administration adopt this product so that mobe no kumanya ko include umwana oyo teba na inumu mwa na mwana na sanitary cha bana baswati mwatiga sanitary cha bana intersex Boigo nigo Franklin akwerera obuya bwaye anene ase okulinda ebitoetanaine na boigo kulinda obochenu yangeye to be honest teria so mwana intersex weka yange na begutume kuna abana baswati na abana baswati generally lakini ndabona igeko tofauti yake sengencho bono tenge buna chianga chirito na lete tenge bune product yetu na lete sengencho omwana muswati na bagutume menstrual cup omwana muswati na bagutume tampon omwana muswati na bagutume pad but when you look at this product igero tofauti yake sengencho ne boxer eje ko ene pomna ondibwese na bako yutumeka lakini nda sengencho ya omobere bu mwana intersex na ikiagera to ka yorosie design yeah eyange yego sibigwa yane kerwa yoma igo twarostie yange egere konyo muntu yuchinsa chinyinge tenge santal tower iri gotumeka kai go gwatuguta yaye yogo yesibia na sengenjo ye climate yeito murochu na kere etwaje tokonyora nekaro sabine twakoneta ke gune metali menge ego sanguna ebinto bire bya tumuguto tubiga tugona bona bigo tiche metaro yaito lakini yange yego sibigwa yaba buyagabo yagarana ni climate ingu support to climate kurinde okuboligwa nigo kwa rurugo chia ase abaiboli gotuguterare chimbwa nebikoro bitali ebyengencho nagosokia abana babo eligokina batali gwatananwa Kenya boniga etoko bakaided na nege koro igone na religion ne dini igobana sasa singine usangina naro tena yayo mwana na abantu no dionde omorera kawaida lakini bado mbali website abana na ndo kusangina bono eli test case to bwate ne liuno mo ibori muswati osaidu kurubo mugakoye ese njo mugakoye tataiti umwana oyo igo kusangina ibori baito ka umwana oli bagamenya sekenyoro egere umwana no nde bwensi kene ngeyo gekogera omobege kando no tabwene tia sabana bande ya egere abana bana boro biguna babwenta sekenyoro inju twensi kwense ne yetu twensi na inde to wabona bona muntu ngoja gukwanira alingi ngoja watebariki bono roje myake yonsi na bere boniga mtatiti ya sold na chenje tike bande kya na myake bere ya elire igo buna inchu ronde gaiga buno murai inchu to bwata no koboka gerto sku twensi singenjo buna at the end of the day serikali ge gotena igo kwali bake karo we so kiri gotena no ndiga igo mutu aba as an organization ko batore mental health support ko batore education support ebi asara nyora at least kwa kwamira ke singenjo to itokanyana tadi abana bonsi intersex by the school singenjo yo boba na endele rega ona boni ke sto bwata kya moiso ndengena omwana oyo takabera children no omwana utakabera school singenjo bado despite the fact that as education system ndo bwata grade 7 and 8 and 9 ego code definition ya with an intersex but bado chiskuru chaito bado njira accommodate umwana oyo ego sangina ntoka ndanyo kukwana na to make sure that umwana wangu already dibaga no yembo ni ga Kenya serikali yetu ya Kenya gende to gukora children homes serikali gende to gukora discrimination yetu atwara na school eri mwinali ne yabana bali babwa to bale ma school eri mwinali ne yabana bali batabwa to bali mabokorora ego ne serikali gende to gukora gende ko integration same to these kids dutai mwana oyo bana chabe kune school eri ngao egere boni ego koraki ego twara eto ko pagua bana mono asensemo ye serikali boigo nigo yaboligwe kubeka lichiko eligokonya omwana o intersex
ase serikali yetu ya Kenya thank you so much ase kasiri mwatokorere sengenjo boniga Kenya nere nse ntangania South Africa na ense ngima koriko kana isi umwana oyo lakini ndo boniga mutokonya ni implementation of this work part certificate tiga muntu gakwenda science ali kenyoronyo na boko include mwana intersex ase part certificate sengenjo neroro umwana utaba misgendered ase certificate ase ngenjo ogotamanya. Kerubo Frida Ensoko TV.